Үтүө күнүнэн Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын күнүгэр аналлаах Чурапчытааҕы Семен Андреевич Новгородов аатынан оскуолаҕа торжественный линейка буолан ааста. Үөрүүлээх линейкаҕа кылаас чаастара, деловой оонньуулар, араас тэрээһиннэр ыытыллыннылар. 11 кылаас уолаттарын толоруутугар литературнай дьүһүйүү оҕолор, учууталлар болҕомтолорун тарта. Үөрэнээччилэргэ Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын учууталлар учууталлара Бэлиэ хаһаайына история уонна обществознание учуутала Илларионова Люция Павловна эҕэрдэ тылын тиэртэ. Бүгүҥҥү линейкаҕа оҕолор биир санаанан кэлбиттэрэ биллэн туран наһаа үчүгэй. Уонна бу бүгүҥҥү линейкалар биһиги оҕолорбутугар бу күүстээх өйдөбүлү үөскэтиэхтээхтэр. Биһи республикабыт көҥүл диэн, биһи республикабыт Россия биир субъега диэн уонна бүгүҥҥү митиҥҥэ кэлэннэр оҕолор эппиэтинэстээх буолууларыгар баҕа санаалары өссө күүһүрүөхтээх. Бу бэлиэ күн дойдубут остуоруйатыгар суолтатын өйдөөн маннык дьаһаллар ыытыллаллара үөрэнээччилэргэ туһалааҕын бэлиэтээтэ. Бүгүҥҥү суверенитетка аналлаах линейкаҕа оҕолор тугу өйдөөн хаалбыттара буолуой? Ото бүгүн бары балаҕан ыйын хүрбэһэттэ күнэ биһиэхэ саха дьонугар сүрдээх улахан суолталаах күн. Ол курдук бүгүҥҥү күнү биһиги наар өйдүү-саныы сылдьыахтаахпыт. Бу линейканнык линейкалар буолаллара олус наадалаахтар. Уонна оттон Сахабыт сири өссө сайдарыгар, Россиябыт өссө сайдарыгар бу суолталаах күнтэн элбэҕи оҕолор билиэхтээхтэр, историяны, инники сайдыыбытын эмиэ өйдүөхтээхтэр дии саныыбын. Эн санааҕар суверенитет өйдөбүлэр суолтата тугуй? Мин санаабар суверенитет диэн үрдүк хаһыта это верховная власть суверенитет санаабар. Например, бу суверенитет диэн туоххоттон бүгүҥҥү мероприятие буолайы, ол онно сыһыннаах тыл диэханыыбын бэйэм.